Lus Ceeb Toom yog koj yog ib tug neeg nyiam rau kev lom zem xav kom muaj suab luag, thov caw koj mus saib kuv zaj movie ntawm no. Ho yog koj yog ib tug neeg tsis nyiam rau kev lom zem, kev muaj suab luag, thov caw koj swb mus saib lwm zaj tau nawb. Ua tsaug ntau. Ub, heev tiag tiag, rau siab tiag tiag, zaum no mas qoos xwb xwb. Tus hlub, ua nkauj nraug zoo tsis muaj tsev, kuv muab lub nplhaib no rau koj, es thaum koj nco kuv koj thiaj tau kaw saib ua dab muag na. Ua cas koj sab tes zoo kawg luaj. Leej twg nyob ze no pab, dab, pab. Niag ntsej muag no cas rau siab luaj ne, ua qhov twg ne? Tseem nrhiav pom thiab mas mag xwb xwb lawm. Ua twg ne? Siv tag nrho kuv tej me txuj ci khawv koob nrhiav sub. Zaum no nrhiav tau mas kawg pom xwb lauj, ntsej muag ko. Leej twg nyob ze pab, dab cas os, ntshai dhau. Ub, tsis pom qab cas ces lam nkaum tsob ntoo no xwb. Ub, lam nkaum no xwb, tej zaum nws tsis pom. Peb tsev xwb. Ub, tus me kwv, koj mus dua qhov twg os? Tsis pom koj li os. Nrhiav tag kuv tej txuj no na, siv tas tsis pom koj li. Ub, tsuas yog ntsiab koj hauv npau suav xwb os. Txiav tus tsiaj dab tsi los tsis pom li no. Ua kiag dab los tseem tsis pom. Yuav ua cas thiab, tsis tsuas ntsib koj hauv npau suav xwb os. Ces tsis pom koj li os. Dab pab. Ub, tsov tom nim no zoo, nws tij laug nug kuv comment tias kom mus tim hab kho tsheb thiab kom noj tshuaj xwb. Pom no cas tub qaug nws thiab lauj. Yus twb pab tau nws tawm ntawm txoj kev lwj siab lawm na. Tseem txhaum nws thiab ntuj, tsis paub hais thiab. Pab npaum no no pab pab nws txoj sia tu kiag, tseem ua li ntawd ntshai dhau. Sab dhau zaum no ib pliag dhau. Kam ib hnub no mas tawm hwm tag tshaib plab tag kev. Pw xwb, phav phuab ib ntsis rau. Thaum cuav thoj nkees los pw na cas khawb sab phuj qhov ub qhov no ntawd no ne. Cas thaum nws tib rua los tag kev ntawd, ces nws txawm tsaug zog na lauj. Zaum no ces nws tsaug zog na nws. Ces nws ua npau suav na has, nws mas kheej tsis kheej los cuav thoj mas ya qhov ub qhov no puag saum tej ntsis ntoo, thiaj li puag nram tej thiab na lauj. Sij hawm no mas hnub cav ci qus puag tim npoob ntuj tuaj rau cov me nroj me tsuag mas cav pom kev lam lug xwb. Ub, ua cas ib pliag zoj ntawd xav cuav thoj txawm npau suav kiag tias nws twb tuaj tom ib txoj me kev tuaj no na lauj, nqa raws rab niag riam xub siab ntsuav. Thaum ntawd cuav thoj thiaj tau hais tias, ab, yuav pem mus nrad ne. Pem los ntxhov nrad los ntxhov, tom qub qab nqha, tom hauv ntej los ntxhov, pem twg ne? Txiav niag ntoo no xwb, los txiav nrad los txiav pem thiab ne. Xav rau soj, qhov twg ne? Ib kiag rau sij hawm ntawd ces cuav thoj xav nws thiaj pom kiag na lauj. Ua cas tus hluas nkauj zoo nkauj luaj li os. Ub, pem tej hav laj no, hav roob no hav zoov loj luaj, tseem yog hluas nkauj ces kawg khwv xwb lauj zaum no. Khwv xwb lauj. Nyob kiag lub sij hawm ntawd ces nws thiaj pom kiag tus me ntxhais no na lauj. Nws xav tias yog hluas nkauj no ntuj, qhov tiag ces tseem yog kiag nws tij laug nws mus comment yog nws dab nws thiab na lauj. Tuaj tau kev ua ntej ho nws nrab ntub npau suav lawm na. Ub, haib tiag tiag, khwv xwb xwb zaum no ib xwb. Tom qab ntawd ces nws tos tsis tau kiag na lauj, ces nws thiaj maj nroos mus na. Cua thoj txog ntag lauj. Nws thiaj tau hais lus kiag, Ab, no tus hluas nkauj, cas lub tsho nyob no tsis pom ne? Ces nws thiaj tau hu hu ob suab ne, Koj nyob twg, nyob twg? Cas tsis pom koj tus me hluas nkauj? Ab, no tsis pom nyob twg ne, paub nyob no tos ib ntsis ces aib pog kawg los ces khwv xwb xwb, yog zov nws lub tsho kawg los xwb ne, tsho lawm koj, khwv xwb xwb lauj, laj tos luag ne, tos ib ntsis rau. Zaum no cua thoj lub cev mas tsis paub dab tsi na lauj. Zaum no ib ntsis no ces nws rau ces khwv xwb na, khwv xwb xwb lawm, laj tau tshaj plaws ntev lauj, ib xuab moos no no tsis pom los li ne. Dhau kiag qhov ntawd nws thiaj npau suav kiag na lauj, hais tias nws hluas nkauj cev kiag tes tuaj ces cua thoj txiav kiag nws sab mus no lauj, tib plhws mas sim me neej no tas tas li lauj. Ces cua thoj thiaj tau zog zog nws lub nplhaib na lauj, ces nws thiaj muab looj kiag rau nws tus me hluas nkauj ntawd sab tes mas sim me neej no mas khav tag kev, nws thiaj tau hais tias, Tus hlub, cas koj sab tes no zoo kov luaj? Tus hluas nkauj thiaj tias, Tsam nej lam dag kom peb muaj siab xwb pob aib. Nyob kiag lub sij hawm ntawd mas phim cua thoj lub cev mas cov npau suav pom kov tes kov taw li coj nplhaib thiab na lauj. Thaum ntawd cua thoj thiaj tsim dheev na lauj. Ub, kuv npau suav pom hluas nkauj sav, khwv tiag tiag lauj. Ces nws me ntsis xoom xaim thiab kuj zoo siab kawg thiab na lauj. Thaum ntawd ces cua thoj thiaj fib meej hlo na lauj, nws thiaj xav, Ub, tsam yog niag tij laug pob tab caum kuv. Thaum ntawd ces cua thoj thiaj tau muab kev sim los tsev lawm xwb ntag. Nyob li ntu ob ntawm no ces nws tsuas los xaus li no xwb. Yog tias koj nyiam kuv ua movie lom zem zoo no thiab, ces koj pab mus kom like, kom share, subscribe thiab pab share rau kuv, txawm rau qhov kom kuv muaj lub dag zog los ua movie rau peb saib txuas ntxiv nawb. Lom zem ntu peb tom ntej no kuv kuj rov qab los ua txog ib qho ua lus noob ua ntej yuav laib ua ib tug thawj coj, uas kuj yog ib qho yuav lom zem kawg nkaus li thiab. Ces nej npaj siab saib tau.